Jeden Tag kommt es in der Schweiz zu Fällen von häuslicher Gewalt. Diese kann physisch, psychisch, sexuell oder wirtschaftlich sein und verursacht jährlich Kosten im dreistelligen Millionenbereich. Schweizweit steht praktisch jedes zweite Tötungsdelikt im Zusammenhang mit häuslicher Gewalt. Malgré des efforts considérables fournis pour la lutte contre la violence domestique, le nombre de cas garde un niveau très élevé. En moyenne, la police enregistre 50 infractions dans la sphère familiale par jour. Es braucht Aufklärung und das Bewusstsein, dass, wer sich Hilfe holt, stärker als Gewalt ist. Le service bernois de lutte contre la violence domestique, le domaine de la prévention de la police cantonale bernoise et le bureau de l'égalité hommes-femmes et de la famille du canton de Fribourg ont développé un instrument de prévention interactif et bilingue qui s'adresse avant tout aux enfants et aux adolescents. Damit soll nicht zuletzt erreicht werden, dass sich Gewalt in Familien nicht von einer Generation zur nächsten wiederholt. Alors quand on parle de l'expression violence domestique, tout d'abord je pense à une expression qui est assez taboue, peu médiatisée. On en parle très peu dans les écoles. Wenn ich häusliche Gewalt höre, denke ich an Kinder, die darunter leiden, wenn ihre Eltern streiten, an Frauen, die nicht respektiert werden, aber auch umgekehrt, also Männer, die von ihren Partnerinnen nicht respektiert werden. Je pense que de toute façon, ça a un gros impact sur chaque membre de la famille et que c'est quelque chose de très difficile, d'assez traumatisant aussi, je pense, qui laisse des marques en fait, pour toujours sur les individus et sur une dynamique familiale. Ich erwarte von dieser Ausstellung, dass ein Tabu gebrochen wird, da ja auch unter Jugendlichen nicht gern über dieses Thema gesprochen wird. J'attends que ça me sensibilise, que ça sensibilise les jeunes pour le futur, pour une future vie en couple, et puis qu'on apprenne et que ça ne se reproduise plus dans le futur. L'exposition est itinérante, cela permet d'atteindre de nombreux jeunes en Suisse. La violence domestique est souvent commise à la maison, lieu où l'on devrait se sentir en sécurité, là où l'on vit. Häusliche Gewalt ist nach aussen oftmals nicht sichtbar. Darum wollen wir Besucherinnen und Besucher von dieser Ausstellung in die Wohnung mitnehmen. In den verschiedenen Zimmern sind die unterschiedlichsten Aspekte von häuslicher Gewalt aufgeführt. Hintergründe, Schutz- und Risikofaktoren, aber in erster Linie auch Hilfsangebote. Mon papa était très fâché hier quand il m'a ramené du week-end. Il a hurlé sur maman car je n'avais pas fini mes devoirs avant d'y aller. Hätte ich doch auf Mama gehört und Freitagmittag diese Richtungsaufgaben gelöst. Ich habe schlimme Sachen geträumt und all das macht mich sehr traurig. Hat man als Kind häusliche Gewalt erlebt, steigt gemäß Studien das Risiko, dass sich dies im Erwachsenenalter wiederholt, sei es als Opfer oder als Person, die selbst Gewalt ausübt. Les enfants ont beaucoup de difficultés à distinguer la violence d'une personne proche ou au sein de la famille. Les moments de bonheur sont suivis d'une violence inattendue, un cercle vicieux. Kinder sind die schwächsten Mitglieder unserer Gesellschaft und sie brauchen besonderen Schutz. Für sie ist es besonders wichtig zu wissen, an wen sie sich wenden können, wenn sie innerhalb der Familie eine Krise haben und keine Unterstützung bekommen. Darum wollen wir sie über Hilfsangebote informieren und die Öffentlichkeit sensibilisieren, in Bezug auf häusliche Gewalt anzuschauen und nicht wegzuschauen. J'ai battu ma femme à plusieurs reprises. Die Übergriffe haben immer wie öfter stattgefunden. Ich bin nicht mehr selber. Niemand weiss, was bei mir daheim abläuft. Ich kann nicht mehr klar denken. Sie waren auch immer wie weniger voraussehbar. J'arrive plus à me contrôler. Je suis tellement perdu et j'ai peur. Auch in Paarbeziehungen verläuft häusliche Gewalt oft nach demselben Schema. Auf kleine Wutausbrüche folgen Beschwichtigungen.
Die Spannungen weiten sich aus, führen zu Gewaltausbrüchen und enden wieder in Beschwichtigungen. Es beginnt eine Spirale, die kaum ohne fremde Hilfe durchbrochen werden kann. Dans le module Chambre à coucher des parents, les visiteuses et visiteurs découvrent la naissance d'un cercle vicieux de violence, comment le gérer, puis comment en sortir. Ein besonders wichtiger Teil der Ausstellung ist das Jugendzimmer. Dort geht es um Gewalt in jugendlichen Paarbeziehungen. Einander kontrollieren, sagen, mit wem man sich treffen darf, Drohungen, Erpressungen oder sogar das Verbreiten von intimen Fotos. Häusliche Gewalt kann verschiedenste Formen haben. Il nous tient particulièrement à cœur de présenter les offres d'aide aux victimes, aux auteurs ou éventuellement à des tiers. Que faire lorsque l'on est témoin de violences domestiques? Que faire lorsqu'on a un mauvais pressentiment simplement? Et que fait la police? Que fait le réseau d'aide et de conseil? Les réponses à ces questions se trouvent dans la cuisine ou dans d'autres endroits de l'exposition. Mir hat die Ausstellung sehr gut gefallen. Es hat mich beeindruckt, wie sehr man das Thema so gestalten kann, mit so wenigen Elementen, dass es gut übergebracht wird. Oui, j'ai beaucoup aimé cette exposition car elle est interactive et ça montre vraiment dans chaque pièce un endroit familial, donc j'ai beaucoup apprécié. Von Ausstellungen in Erinnerung geblieben ist mir zum Beispiel das grosse Smartphone, wo man die Geschichte verfolgen kann, die ziemlich authentisch ist. Je pense que j'ai retenu le fait surtout que la violence, c'est quelque chose, la violence domestique ou la violence au sein du couple, elle se passe à la maison, en fait, dans un lieu qui est censé être un lieu protégé, qui est censé être un lieu où tout va bien, un lieu où se réfugier. Et en fait, c'est là que le danger en fait, apparaît soudainement. Der Besuch lohnt sich, weil es nicht nur Fakten sind, die man auf einem Blatt liest. Man interagiert mit der Ausstellung. Man sieht, was passiert. Man ist fast wie ein kleiner Teil von dem, was den Personen widerfahren ist. Die zweisprachige und interaktive Ausstellung Stärker als Gewalt kann an verschiedenen Orten in der ganzen Schweiz besucht werden. Die Ausstellungsorte und Daten finden Sie zu gegebener Zeit auf unserer Webseite. L'objectif est d'atteindre un maximum d'enfants et de jeunes pour contribuer à supprimer toute justification de la violence domestique. Häusliche Gewalt geht uns alle an. On est plus fort que la violence.